Ĉi tie estas Eŭrazia plato kaj ĉi tie Eŭrazia plato kaj tie estas la Pacifika plato, Filipina plato kaj ĉi tie estas la Oĥotska plato. Do la plato moviĝas iom post iom kaj tiu Pacifika plato eniras en la Filipina plato iom, 5 centimetroj jare. Do pro tio, kaj do tiu parto estas tre streĉita, kaj kiam ĝi estas pro la limo, ĝi saltos, kaj tiamaniere okazas granda tertremo, kaj la tero leviĝas, pro tio la maro altiĝas, kaj tiu ondo atakas.